ເພື່ອ Từ đây cởi nào. Nhà nhà. Nhà nhà em con. Nhà cửa. Không cho mà xé. Bao liều. Nhà khỏi lấy một con hay. 2 lô 3 lô. Cháu chở trẻ mò thế à? Đi chỗ xa.